Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇassa dhammassa hetuppaccayena paccayo. Parittārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppaccayena paccayo. Putacchaṇdakkhaṇe parittārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppaccayena paccayo. Maggatārammaṇo dhammo, maggatārammaṇassa dhammassa hetuppaccayena paccayo. Maggatārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppaccayena paccayo. Putacchaṇdakkhaṇe va. Appamāṇārammaṇo dhammo, appamāṇārammaṇassa dhammassa hetuppaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā sāraṃ samādhayetvā upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhatā, pubbe saccannāni paccavekkhatā. Ariye parittārammaṇe pahīne kilese paccavekkhanti, vekkhampi te kilese paccavekkhanti, pubbe samuttejane kilese jānanti. Parittārammaṇe pahīne khandhe nijjhāta tathāgatānaṃ tathā vipassati, assādetvā abhinandati. Taṃ labbhā parittārammaṇo rāgo uppajjati, pā domanassaṃ uppajjati. Cittapariyāyatane parittārammaṇacittasamaggā sacittaṃ jānāti. Parittārammaṇapahīnakhandhe cittapariyāyatanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāyatanassa anāgatasaññāṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo maggatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dīpaṃ cakkaṃ paccavekkhatā, dīpaṃ saddadhātuṃ paccavekkhatā. Parittārammaṇaṃ dvividhañāṇaṃ paccavekkhatā, cittapariyāyatanaṃ vā pubbenivāsānussatañāṇaṃ vā yathākammūpagāyatanānaṃ vā anāgatasaññāṇaṃ paccavekkhatā. Parittārammaṇe maggate khandhe nijjhāta vā vipassati, assādetvā abhinandati. Taṃ labbhā maggatārammaṇo rāgo uppajjati, pā domanassaṃ uppajjati. Cittapariyāyatane parittārammaṇamaggatacittasamaggā sacittaṃ jānāti. Parittārammaṇamaggatārammaṇakhandhe cittapariyāyatanassa pubbenivāsānussatañāṇassa anāgatasaññāṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Maggatārammaṇo dhammo maggatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ paccavekkhatā. Nevasaññānesaññāyatanaṃ paccavekkhatā. Maggatārammaṇaṃ dvividhañāṇaṃ paccavekkhatā. Cittapariyāyatanaṃ vā pubbenivāsānussatañāṇaṃ vā Yathākammūpakaññiṇaṃ paṇigataṃ saññiṇaṃ pañcavaggiyato. Mahākhettārammaṇe mahākhette khandhe niccatabhāvaṃ avippajjato ajjhattahetuṃ abhinanditvā, taṃ ārabbha mahākhettārammaṇāleko uppajjitvā paṭomanassaṃ uppajjitvā cittapariyāyinena mahākhettārammaṇā mahākhettācittasamāgī sacittaṃ cinayitvā, mahākhettārammaṇā mahākhettakhandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakaññiṇassa anikkhittaṃ saññiṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Mahākhettārammaṇadhammo parittarammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paṭhamaccaññe pañcavaggiyaṃ pañcavaggiyatappa nevasaññānesaññāyatanapañcavaggiyaṃ pañcavaggiyato, dibbacakkhupañcavaggiyaṃ pañcavaggiyato, dibbasotadhitapañcavaggiyaṃ pañcavaggiyato. Iddhividhāyinena pañcavaggiyaṃ va cittapariyāyinena pañcavaggiyaṃ va pubbenivāsānussatiñāṇena pañcavaggiyaṃ va yathākammūpakaññena pañcavaggiyaṃ va anikkhittaṃ saññena pañcavaggiyaṃ pañcavaggiyato. Āruhya mahākhettārammaṇe vinayakilese pañcavaggiyanto, vokkampite kilese pañcavaggiyanto, pubbe samuttejine kilese cinanto. Mahākhettārammaṇe paritte khandhe niccatabhāvaṃ avippajjato ajjhattahetuṃ abhinanditvā, taṃ ārabbha parittarammaṇāleko uppajjitvā paṭomanassaṃ uppajjitvā cittapariyāyinena mahākhettārammaṇā cittasamāgī sacittaṃ cinayitvā, mahākhettārammaṇā parittakhandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakaññiṇassa anikkhittaṃ saññiṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇadhammo appamāṇārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āruhya magge vuṭṭhahitvā maggaṃ pañcavaggiyanto, phalaṃ pañcavaggiyanto, cittapariyāyinena appamāṇārammaṇā appamāṇacittasamāgī sacittaṃ cinayitvā, appamāṇārammaṇā appamāṇakhandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anikkhittaṃ saññiṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇadhammo parittarammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āruhya gotrabhuṃ pañcavaggiyanto, ottena pañcavaggiyanto, maggapañcavaggiyaṃ pañcavaggiyanto, phalapañcavaggiyaṃ pañcavaggiyanto, nibbānapañcavaggiyaṃ pañcavaggiyanto, appamāṇārammaṇe paritte khandhe niccatabhāvaṃ avippajjato cittapariyāyinena appamāṇārammaṇā parittacittasamāgī sacittaṃ cinayitvā, appamāṇārammaṇā parittakhandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakaññiṇassa anikkhittaṃ saññiṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇadhammo mahākhettārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āruhya appamāṇārammaṇaṃ cittapariyāyinaṃ pañcavaggiyanto, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ pañcavaggiyanto, anikkhittaṃ saññiṇaṃ pañcavaggiyanto, cittapariyāyinena appamāṇārammaṇā mahākhettacittasamāgī sacittaṃ cinanto, appamāṇārammaṇā mahākhettakhandhe cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anikkhittaṃ saññiṇassa vacanīyārammaṇapaccayena paccayo. Parittarammaṇadhammo parittarammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā ca cettadhipatā, ārammaṇadhipatā tiṇṇaṃ tatvā cālaṃ samādiyitavā upasathakamaṃ katvā taṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Pubbe ca ciṇṇāni ghānaṃ katvā paccavekkhati. Parittārammaṇe khandhe ghānaṃ katvā acchādetha abhinandeti. Taṃ ghānaṃ katvā parittārammaṇaregho uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Cha cettadhipatā parittārammaṇadhipatā sampayuttakaṇṇaṃ khandhenaṃ adhipatappaccayena paccayo. Parittārammaṇadhammo maggaṭṭhārammaṇo ca dhammo ca adhipatappaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā dīpaṃ cakkaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Dīpaṃ ca tadidaṃ vā parittārammaṇaṃ dvividhañīnaṃ vā cittaparāyañīnaṃ vā pubbenivāsānussatañīnaṃ vā yathākammūpakañīnaṃ vā anekataṃ ca ñīnaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Parittārammaṇe maggaṭṭhe khandhe ghānaṃ katvā acchādetha abhinandeti. Taṃ ghānaṃ katvā maggaṭṭhārammaṇaregho uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Maggaṭṭhārammaṇadhammo maggaṭṭhārammaṇo ca dhammo ca adhipatappaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā ca cettadhipatā, ārammaṇadhipatā viññāṇañca āyatanaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Nevasaññānesaññāyatanaṃ vā maggaṭṭhārammaṇaṃ dvividhañīnaṃ vā cittaparāyañīnaṃ vā pubbenivāsānussatañīnaṃ vā yathākammūpakañīnaṃ vā anekataṃ ca ñīnaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Maggaṭṭhārammaṇe maggaṭṭhe khandhe ghānaṃ katvā acchādetha abhinandeti. Taṃ ghānaṃ katvā maggaṭṭhārammaṇaregho uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Cha cettadhipatā maggaṭṭhārammaṇadhipatā sampayuttakaṇṇaṃ khandhenaṃ adhipatapaccayena paccayo. Maggaṭṭhārammaṇadhammo parittārammaṇo ca dhammo ca adhipatapaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā paṭhamajjhena paccavekkhaṇaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati vā anekataṃ ca ñīna paccavekkhaṇaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhati. Maggaṭṭhārammaṇe paritte khandhe ghānaṃ katvā acchādetha abhinandeti. Taṃ ghānaṃ katvā parittārammaṇaregho uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Appamāṇārammaṇadhammo pamāṇārammaṇo ca dhammo ca adhipatapaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā ca cettadhipatā, ārammaṇadhipatā āreyyā magge vuṭṭhahitvā maggaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Phalaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Cha cettadhipatā appamāṇārammaṇadhipatā sampayuttakaṇṇaṃ khandhenaṃ adhipatapaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇadhammo parittārammaṇo ca dhammo ca adhipatapaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā cakkaṅ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Vuṭṭhānaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Maggapaccavekkhaṇaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Phalapaccavekkhaṇaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānapaccavekkhaṇaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Appamāṇārammaṇadhammo maggaṭṭhārammaṇo ca dhammo ca adhipatapaccayena paccayo. Ārammaṇadhipatā sikkhāpamāṇārammaṇaṃ cittaparāyañīnaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Pubbenivāsānussatañīnaṃ vā anekataṃ ca ñīnaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanti. Parittārammaṇadhammo parittārammaṇo ca dhammo ca anantarapaccayena paccayo. Paramāparamāparittārammaṇakhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo, maggaṭārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇaṃ chuddho cittaṃ, maggaṭārammaṇaṃ ca upapatto cittaṃ, jhānantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, maggaṭārammaṇaṃ yāvajīvanantarappaccayena paccayo. Parittārammaṇaṃ khandhe, maggaṭārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ, jhānantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo, bhāvanārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, bhāvanārammaṇaṃ yāvajīvanantarappaccayena paccayo. Parittārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhussānulomaṃ, gottennasānulomaṃ, phalasamāpatto yanantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo, maggaṭārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Paṭhamāpaṭhamamaggaṭārammaṇaṃ khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ maggaṭārammaṇānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇaṃ chuddho cittaṃ, parittārammaṇaṃ ca upapatto cittaṃ, jhānantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, parittārammaṇaṃ yāvajīvanantarappaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇaṃ khandhe, parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ, jhānantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo, bhāvanārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, bhāvanārammaṇaṃ yāvajīvanantarappaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhussānulomaṃ, gottennasānulomaṃ, phalasamāpatto ye. Nirodhe vuttanta ca nevasaññānesaññāyatanaṃ, phalasamāpatto yanantarapaccayena paccayo. Bhāvanārammaṇo dhammo, bhāvanārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Paṭhamāpaṭhamabhāvanārammaṇaṃ khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ bhāvanārammaṇānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Gotrabhū maggo ca, gottennā maggo ca, maggo phalaṃ ca, phalaṃ phalaṃ ca, anantarapaccayena paccayo. Bhāvanārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Maggapaccavekkhaṇaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, phalapaccavekkhaṇaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, nibbānapaccavekkhaṇaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, bhāvanārammaṇaṃ cittaparaññeyyaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, pubbenivāsānussatañāṇaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, anāgatasaññāṇaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, phalaṃ parittārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, anantarapaccayena paccayo. Bhāvanārammaṇo dhammo, maggaṭārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Maggapaccavekkhaṇaṃ maggaṭārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, phalapaccavekkhaṇaṃ maggaṭārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, nibbānapaccavekkhaṇaṃ maggaṭārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, phalaṃ maggaṭārammaṇaṃ ca uṭṭhānaṃ ca, anantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, jhānantarapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, saccetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo tanaṃ. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Parittārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya tiṇṇaṃ petvā calaṃ vā uposathagamaṃ vā, parittārammaṇaṃ chīṇaṃ uppādetvā vippasannaṃ vā bhiyyaṃ vā samāpattaṃ uppādetvā, Mettaṃ ca pittaditthiggaṇhetvā, parittāramaṇaṃ saraṃ pappaññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ. Mettaṃ diṭṭhipaṭṭhānaṃ, kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitā. Saraṃ va upasathakamaṃ va parittāramaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Vippasannaṃ va bhiyyaṃ va samāpattā uppādetha. Pāṇaṃ hanetvā va saṅghaṃ bhindetha. Parittaramaṇā saddhi va paññā rāgo va paṭṭhānā, kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ. Parittaramaṇāya saddhiyā va paññāya rāgassa va paṭṭhānāya, kāyikassa cakkhassa kāyikassa takkassa upanissayapaccayena paccayo. Parittaramaṇo dhammo maggaṭṭhārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, parittaramaṇaṃ saddhaṃ upanissaya maggaṭṭhārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Vippasannaṃ va bhiyyaṃ va samāpattā uppādetha. Mettaṃ ca pittaditthiggaṇhetvā, parittaramaṇaṃ saraṃ pappaññaṃ rāgaṃ va paṭṭhānaṃ. Kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ upanissaya maggaṭṭhārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Vippasannaṃ va bhiyyaṃ va samāpattā uppādetha. Mettaṃ ca pittaditthiggaṇhetvā, parittaramaṇā saddhi va kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ maggaṭṭhārammaṇāya saddhiyā va paññāya rāgassa va paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Parittaramaṇo dhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, parittaramaṇaṃ saddhaṃ upanissaya bhāvanārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Mettaṃ va bhiyyaṃ va samāpattā uppādetha. Parittaramaṇaṃ saraṃ pappaññaṃ rāgaṃ va kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ upanissaya bhāvanārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Maggaṃ bhiyyaṃ samāpattā uppādetha. Parittaramaṇā saddhi va kāyikaṃ cakkhāṃ kāyikaṃ takkaṃ bhāvanārammaṇāya saddhiyā va paññāya upanissayapaccayena paccayo. Maggaṭṭhārammaṇo dhammo maggaṭṭhārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, maggaṭṭhārammaṇaṃ saddhaṃ upanissaya maggaṭṭhārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha. Vippasannaṃ bhiyyaṃ samāpattā uppādetha. Mettaṃ ca pittaditthiggaṇhetvā, maggaṭṭhārammaṇaṃ saraṃ pappaññaṃ rāgaṃ va paṭṭhānaṃ upanissaya maggaṭṭhārammaṇaṃ jhānaṃ uppādetha va diṭṭhiggaṇhetvā. Maggaṭṭhārammaṇā saddhi va paññā rāgo va paṭṭhānā, maggaṭṭhārammaṇāya saddhiyā va paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Maggaṭṭhārammaṇo dhammo parittaramaṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, maggaṭṭhārammaṇaṃ saddhaṃ upanissaya ṭhānaṃ ṭhitā. Saraṃ samādiyatvā upasathakamaṃ karotha. Parittaramaṇaṃ jhānaṃ uppādetha, vippasannaṃ bhiyyaṃ samāpattā uppādetha. Mettaṃ ca pittadiṭṭhiṃ gaṇhetvā, Bhāgetthārammanaṃ saraṃ pavattanaṃ upanissayattenaṃ tiṭṭhā patiṭṭhaṃ gaṇhatha. Bhāgetthārammaṇā satte pavattanapparittārammaṇāya satteyya pavattanāya kāyikassa cakkhussa kāyikassa takkassa upanissayapaccayo paccayo. Bhāgetthārammaṇadhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo. Anantarūpanissayo bhāgatūpanissayo va. Bhāgatūpanissayo. Bhāgetthārammaṇaṃ satthaṃ upanissayya bhāvanārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā pamekaṃ bhiyyaṃ samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāgetthārammaṇaṃ saraṃ pavattanaṃ upanissayya bhāvanārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā va samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāgetthārammaṇā satte pavattanabhāvanārammaṇāya satteyya bhāvanāya upanissayapaccayo paccayo. Bhāvanārammaṇadhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo bhāgatūpanissayo va. Bhāgatūpanissayo. Bhāvanārammaṇaṃ satthaṃ upanissayya bhāvanārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā mekaṃ bhiyyaṃ samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇaṃ saraṃ bhāvanāyaṃ upanissayya bhāvanārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā mekaṃ va bhiyyaṃ va samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇā satte bhāvanārammaṇāya satteyya bhāvanāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayo paccayo. Bhāvanārammaṇadhammo parittārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo bhāgatūpanissayo va. Bhāgatūpanissayo. Bhāvanārammaṇaṃ satthaṃ upanissayya tenaṃ tiṭṭhā saraṃ samādiyatha. Uposathakaṃ katvā parittārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā vipassanaṃ bhiyyaṃ samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇaṃ saraṃ bhāvanāyaṃ upanissayya tenaṃ tiṭṭhā va samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇā satte bhāvanāparittārammaṇāya satteyya bhāvanāya kāyikassa cakkhussa kāyikassa takkassa upanissayapaccayo paccayo. Bhāvanārammaṇadhammo bhāgetthārammaṇassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo bhāgatūpanissayo va. Bhāgatūpanissayo. Bhāvanārammaṇaṃ satthaṃ upanissayya bhāgetthārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā vipassanaṃ bhiyyaṃ samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇaṃ saraṃ bhāvanāyaṃ upanissayya bhāgetthārammaṇaṃ chenaṃ uppāditvā vipassanaṃ bhiyyaṃ samāpattyaṃ uppāditvā. Bhāvanārammaṇā satte bhāvanābhāgetthārammaṇāya satteyya bhāvanāya upanissayapaccayo paccayo. Parittārammaṇadhammo parittārammaṇassa dhammassa sevanapaccayo paccayo. Paramāparamāparittāramaṇakkhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhānaṃ sevanapaccayo paccayo. Parittārammaṇadhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa sevanapaccayo paccayo. Parittārammaṇaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vatthuttayassa sevanapaccayo paccayo. Bhāgetthārammaṇadhammo bhāgetthārammaṇassa dhammassa sevanapaccayo paccayo. Paramāparamābhāgetthārammaṇakkhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ bhāgetthārammaṇānaṃ khandhānaṃ sevanapaccayo paccayo. Mahaggiddhārammaṇo dhammo, brahmanārammaṇo ca dhammo, sassīvane bojjane paccayo. Mahaggiddhārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhussānulomaṃ, vuttena sassīvane bojjane paccayo. Brahmanārammaṇo dhammo, brahmanārammaṇo ca dhammo, sassīvane bojjane paccayo. Paramāparamabrahmanārammaṇagandhe bhuñjamānaṃ bhuñjamānabrahmanārammaṇānaṃ gandhānaṃ sīvane bojjane paccayo. Gotrabhummaggassa vuttena maggassa sīvane bojjane paccayo. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, sakammabojjane paccayo. Sacetane khaṇikā. Sacetaparittārammaṇacetanasampayuttakānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Uddhaccandukkhānīpā. Nānākhaṇikparittārammaṇacetanaavipākānaṃ parittārammaṇānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Mahaggiddhārammaṇo dhammo, mahaggiddhārammaṇo ca dhammo, sakammabojjane paccayo. Sacetane khaṇikā. Sacetamahagiddhārammaṇacetanasampayuttakānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Uddhaccandukkhānīpā. Nānākhaṇikamahagiddhārammaṇacetanaavipākānaṃ mahagiddhārammaṇānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Mahaggiddhārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, sakammabojjane paccayo. Nānākhaṇikamahagiddhārammaṇacetanaavipākānaṃ parittārammaṇānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Brahmanārammaṇo dhammo, brahmanārammaṇo ca dhammo, sakammabojjane paccayo. Sacetane khaṇikā. Sacetabrahmanārammaṇacetanasampayuttakānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Nānākhaṇikbrahmaṇacetanaavipākānaṃ brahmanārammaṇānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Brahmanārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, sakammabojjane paccayo. Nānākhaṇikbrahmanārammaṇacetanaavipākānaṃ parittārammaṇānaṃ gandhānaṃ kammabojjane paccayo. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, savipākabojjane paccayo. Āhārabojjane paccayo, indriyabojjane paccayo, jhānabojjane paccayo, maggabojjane paccayo, sampayuttabojjane paccayo, atthibojjane paccayo, natthibojjane paccayo, vigatabojjane paccayo, vigatabojjane paccayo. Hettāyataanārammaṇe sattā, devatā ye sattānantarena vā samanantarena vā sacetetthana, aññamaññetthana nissayeṭṭhana, upanissayeṭṭhana vā sīvane pañca, kamme pañca, vipākeṭṭhana, āhāreṭṭhana, indriye jhāne, magge sampayutte atthiyetthana, natthiyeṭṭhana vā vigateṭṭhana vā vigateṭṭhana anulomaṃ. Parittārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, sārammaṇabojjane paccayo, sacetabojjane paccayo, upanissayabojjane paccayo, kammabojjane paccayo. Parittārammaṇo dhammo, maggiddhārammaṇo ca dhammo, sārammaṇabojjane paccayo, upanissayabojjane paccayo. Parittārammaṇo dhammo, brahmanārammaṇo ca dhammo, saupanissayabojjane paccayo. Maggiddhārammaṇo dhammo, maggiddhārammaṇo ca dhammo, sārammaṇabojjane paccayo, sacetabojjane paccayo, upanissayabojjane paccayo. Maggiddhārammaṇo dhammo, parittārammaṇo ca dhammo, sārammaṇabojjane paccayo, upanissayabojjane paccayo, kammabojjane paccayo. Bhāgitāramaṇo dhammo bhāvanāramaṇo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇāramaṇo dhammo appamāṇāramaṇo ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Appamāṇāramaṇo dhammo parittārammaṇo ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Appamāṇāramaṇo dhammo maggatārammaṇo ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Na heto yena vā na ārammaṇena vā, na adhipatito yena vā na anantarena vā, na samanantarena vā na sacittena vā, na aññamaññena vā na nissayena vā, na upanissaye sattena paricittena vā, na paccacittena vā na āsevanena vā pā, na maggena vā na sampayuttena vā, na vippayuttena vā no atthiyena vā, no natthiyena vā no vigatena vā no vigatena vā paccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇitānaṃ na adhipatā ye, na anantare na samanantare, na upanissayena paricitte, na paccacitte na āsevanītānaṃ, na maggena vippayutte, no natthiye no vigate tānaṃ anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe sattā adhipatā ye sattā anantarena vā samanantarena vā sacitte tānaṃ aññamaññe tānaṃ nissaye tānaṃ upanissayena vā āsevane pañca kamme pañca vipāke tānaṃ pā, sampayutte tānaṃ atthiye tānaṃ natthiyena vā vigatena vā vigate tānaṃ paccanīye anulomaṃ paññāvero parittārammaṇattakaṃ niṭṭhitaṃ. Hanaṃ dhammaṃ paṭicca hano dhammo uppajjato hetupaccaye. Hanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Hanaṃ dhammaṃ paṭicca majjhimo dhammo uppajjato hetupaccaye. Hane khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hanaṃ dhammaṃ paṭicca hano ca majjhimo ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Hanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pā. Majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca majjhimo dhammo uppajjato hetupaccaye. Majjhimaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pā. Padasantaṭṭhāne pā, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ pā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, upāde rūpaṃ. Panattaṃ dhammaṃ paṭicca panatto dhammo uppajjato hetupaccaye tānaṃ. Majjhimañca panattañca dhammaṃ paṭicca majjhimo dhammo uppajjato hetupaccaye. Panatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hanañca majjhimañca dhammaṃ paṭicca majjhimo dhammo uppajjato hetupaccaye. Hane khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hanattakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา